Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин үөрэ-көтө уһугуннара үөрдэ-көтүтэ кэллибит биһиги саҥа күн биэрии сахалыы ыытааччылара Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн олунньу 19 күнэ, неделябит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн кииттары харыстыыр күн бэлиэтэнэр. Бу 1986 сыллаахха Киит аан дойдутааҕы хамыыһыйатын көҕүлээһинэн бэлиэтэнэр. Бу хамыыһыйа кииттэри бултааһыны тохтотор сыалтан бу күнү олохтообут. Маны таһынан дьэ бүгүн орнитолог идэлээхтэр күннэрэ. Билэҕин орнитологтары? Ата кэсэппиккэ. Орнитолог диэн тугуй? Орнитолог диэн дьэ бу көтөрү үөрэтэр анал идэлээх дьон буолаллар. Ону тэҥэ оттон 1885 сыллаахха синоптиктар карталарын төрөөбүт күнэ. Бу географическай картаҕа метеостанциялар кэтиир түмүктэрэ киирэр. Халлааммыт оттон сылыйдар сылыйан иһэр уонна оттон Алексей эн бэлиэтии көрбүт буолуохтааххын киэһэ 6 чааска диэри халлааммыт сырдык. Билигин, билигин бэлиэр сырдаан. Билигин оннооҕор бэлиэр сырдаан эрэр курдук. Оттон халлааммыт туруга хайдаҕый, сандал сааспыт кэлэн иһэр сибикитэ баар дуу, суох дуу, онон дьэ халлаан туругуттан билиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 26-30 градус тымныы, күнүһүн 20-23 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 28-36, күнүһүн 20-25, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 19 градус тымныыта, күнүһүн 17-19 буолара күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 24-27, күнүһүн 16-20, Өлүөнэ алын тардыытынан 31 кыраадыс этэ буһар сыарда күнүһүн 25 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 20-23, күнүһүн 13-15, Халымандигыр улуустарыгар 23-32, күнүһүн 21-30 градуска тиийэ тымныйыа. Дьааҥы улуустарыгар 23-28, күнүһүн 21-24, хотугулуу арҕаа улуустарга 19-28, күнүһүн 17-27 градус тымныы буолара, буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһарсар далта чааска 36 градус тымныыта салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 24, 26 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күҥҥэ, саҥа күҥҥэ утуйан тураат киһи үөрэ-көтө тылланыахтаах, сылаас уу иһиэхтээх уонна бүгүн бу мин күнүм, бүгүн тугум барыта табыллыа, сатаныа, бүгүҥҥү күнүм туһалаахтык ааһа диэн эһиги сыалланан сырыттаххытына туохпут барыта сатанан табыллан иһиэҕэ. Оттон Алексейбыт биһи бэндиэнник вторник таххыбатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, Алексей Лукин Орто Халымаҕа баран кэллэ. Наһаа үчүгэй, төһө үчүгэй сылдьан кэллиҥ? Орто Халымаҕа кырдьык наһаа үчүгэйдик баран кэллим. Бу иккис сырыым буолар. Да. Инники улааны били халааҥҥа түбэһэр тахтан быраһыдьыбытым. Онтон бу ырыга бу Орто Халыма эргимтэтигэр үөрэҕирии тэриллибитэ 190 сылынан уопсайынан бу Орто Халыма улууһугар үөрэх сыла биллэриллибит. Онуоха олоҕуран сүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ото бу туһунан биһиги оттон бу күннэргэ мантан ылаттан быһа тардан ыла сыа-сым курдук бу сырыыбыттан эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбэр билиһиннэрэ туруоҕум. Күндү көрөөччүлэрбит ото биһи манна токкуйдаатыбыт ээ. Наар биһиги бу отпуск буоллун, сынньалаҥ буоллун, ханна эрэ Таилаҥҥа, Вьетнамҥа, граница таһыгар бараммыт көтө сатыыбыт. Оттон Сахабыт сирин улуустарын үчүгэйдик көрбөккө, билбэккэ сылдьар эбиппит. Наһаа да кэрэ айылҕалаах, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин холобур Үөһээ Дьааҥы Өймөкөөҥҥө сылдьыбытым да. Мин эмиэ суох. Биир да улууска маннык бу чугаһынан ытар эргин эрэ улуустары билэбит, ыраах ытар улуустары билбэппит. Онно же биһиги бара сылдьахтаахпыт эбитэ буолуо дии саныыбын. Ону күндү көрөөччүлэр эһиги бу Сахабыт сирин төһө элбэх улуустарыгар сылдьыбыккытый, туох сыаллаах-оруктаах ити нахуот ин диэн баар Нерюнгрига. Мин онно эмиэ хаһан даҕаны сылдьа иликпин. Мин бу чугас улуустарга Нам, Чурапчы, Таатта, Сунтаар, Ньурба, Чити Бүлүү бөлөх. Оны атын сирдэргэ сылдьа илик Сэ бу ханаан көрдөххө, эһиги манна ханааларгытын суруйуҥ, ханнык улуустарга нэһилиэктэргэ таһаамай ырааппыта ханна сылдьыбыккытый? 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 уонна эрийэн кэлиэххитин сөп биһигини кытта кэпсэтэргэ өрүү бэлэммит Хахабыт сирин улуустарын туһунан төлөпүөммүт нүөмэрэ 42 38 97. Бу курдук эрийэн кэлиэххитин сөп санааларгытын ыыта олоруҥ, онтон билигин эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Эфирге сонуннара көрөҕүт студия Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин Кангалас индустриальнай парканы иэнин кэҥэтэр уонна Якутия урутаан сайдар территория диэн уларытан ааттыыр туһунан уурааҕы таһаарда. Бу территория Жатай уонна Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин сирдэрин кэккэ учаастагын хабар. Онуоха сүрүн бырайыактарынан Жатайдааҕы судоверфэни тэрийии уонна Аллараа Бэстээххэ таһаҕас терминалын тутуу буолар. Урутаан сайдар территорияны кэҥэтии эбии 790-тан тахса үлэ миэстэтин таһаарыаҕа, 8 миллиард 600 мөлүйүөн солкуобайтан тахсар кэтэх инвестицияны угуйуоҕа. Бюджетка көдьүүһэ 3 миллиард кэриҥинэн сыаналанар. Республика экономикаҕа министерствота инвестбырайыактары олоххо киллэрэргэ сөптөөх условияны салгыы тэрийэр. Дьокуускайга Петр Алексеев улуусатын 11 нүөмэригэр Якутия авиахампаанньа саҥа офиһын арыйар үөрүүлээх түгэн буолла. Көтөр аал билиэтин атыылыыр сир куорат киинигэр баара айанньыттарга табыгастаах. Дьон-сэргэ мантан биэһэн үс хайысхаттан талбыт сирдэригэр барар билиэти ылыахтара, туох чэпчэтии акция баарын билиэхтэрэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Аалай лиэнтэни Якутия хампаанньа директора Илья Пономарев, дьону таһыга агентство салайааччыта Ирина Костромина кырыйдылар. Саҥа аһыллыбыт офиспытыгар бараларын ыҥырабыт. Офиспыт хасса даҕыстан киһи аҕыска үлэлиир, перерыва суох. Онон пассажирдарга барылар олох удобный буолар. Порка айан айанныах наадата суох. Онон бараларын күтэбит. Киин куоракка былырыын 1135 ыал гаас ситимигэр эбии холбоммута. Онон гаастаах чааһынай сектор ахсаана 13 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Тустаах үлэһиттэр күн ахсын ыаллары кэрийэ сылдьан гаас ититэр тэрили көрөн, прибордарын бэрэбиэркэлээн, бары куттала суох буолуу ирдэбилин тутуһаллар. Оннук үлэ Хатыҥ үрэх уулуссатын чааһынай дьиэтигэр ыытылынна. Хас биирдии ыал сылга биирдэ хочуолларыгар техническэй көрүү оҥорторуохтаах. Ол аата оһоҕу быылын ыраастыллар, гаас быыһылаабатын, салгын көҥүллүк таһырдьа тахсарын көрүү буолар. Котелгар и отоплениены да ыһылытар, хорох котеллар ууну ыһылыталлар эбиитигэр, горячее водоснабжение. Уонна эбиитигэр иһигэр гааһын умайар буллаайы. Ол процессы барытын регулируйдан надо буллаайы. Ол автоматикаң, ол же газовый клапанын, вентиляторын бүтүннүү ол в комплексе үлэлиир туох буллаайы. Итинник үлэни эпиккеллы үөрэммит, онно хыл аайы эрчиллэр, бэлэмнэнэр дьон дьоннор оҥоруохтаахтар ол үлэни. Оҕо чуолаан уол кыра эрдэҕиттэн өйө-санаата майгыта-сигилитэ сайдарыгар эр киһи аҕа сүрүн оруоллаах. Бүлүү улууһугар уол оҕону иитии ньымаларын тула кэпсэтии семинар буолан ааста. Аҕалар түмсүүлэрэ үрдүкү кылаас оҕолоро уонна эр дьон салайааччылаах тэрилтэлэр уол оҕону иитии уратыларын төрөппүттэр уонна улаатан эрэр оҕолор утарыта турууларын тула киэҥник дьүүллэстилэр. Учууталлар аҕа түмсүүтүн титтэн кэлэннэр манна элбэх киһи кытынна. Ону кытта оҕолор эмиэ хаалсыбатылар. Онон бу тэрээһин саха ыччатыгар чуолаан эр дьоннорго уонна уолаттарга бу эр киһи суон дурда халыҥ хахха диэн буоларга дириҥ өйдөбүлү ыллылар. Онон маннык тэрээһиннэр инникитин даҕаны улуустарга, нэһилиэктэргэ бара турдаҕына олох олус туһалаах буолуо диэхпин баҕарабын. Ону кыттаттан бу Саха сирин мас тардыытын толорооччу дириэктэрэ Колодезников Петр Валентинович кэлэн манна эмиэ мастер-класс ыытта. Оннуттан биһиэхэ Чиникаҕа баар мас тардыһыыга эрчийэр уолаттарбыт уонна бу тренердэ кэлэннэр ону кытта учууталлар сөптөөх сүбэни маныллылар. Манан Соломон түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Биирдилээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Ото билигин кистэл буолбатах, үгүс киһиэхэ күннэ ыйдааҕы дохуота барыта кредиткэ бара турар буолуохтаах дии. Онуоха дьэ бу маны хайдах сөпкө сааһыланабытый бу туһунан биһиэхэ сүбэ-ама биэрэ кэллэ. Биһиги эрэллээх эксперпит Любовь Аммосова, Аргыс кредит потребительскай кооператив рекламаҕа специалиһэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Тере хайдах гынабытый? Ыйдааҕы дохуоппут өскөтүн бу кредиккэ эрэ бара турар буоллаҕына. Боттон биһиги бу иннинэ мин кэлэрбэр холобура ханнык сыалга хайдах мунньунуохха сөбүн туһунан үксүн кэпсиир эбит буоллахпына, бүгүн бу үгүс дьон биһиэхэ кэлэн холобура этэр һэп. Мин ыйдааҕы дохуотум улахан аҥаара эбэтэр үксүн барыта бу кредитпар бара турар. Ону мин хайдах холобура мунньунуохпун сөбүй, хайдах аттарыныахпын сөбүй диэн сөп. Онно анаан биһиги бу нууччалыы тэхэ чек-лист курдук оҥордубут сэ быраабыла курдук холобура хайдах гынаммыт биһиги бу мантан тахсыахпытын сөбүй диэн бастатан туран отто биһиги үчүгэй баайтык олорон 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 аатаммыт чэйдии олорон кумааҕылаах ручкалан ылынаммыт сурунуохпутун наада һэ. Ыйдааҕы дохуоппут төһөтүн, ороскуоппут төһөтүн, эбии дохуоттаах буоллахпытына төһө киирэрин барытын чобаайдык сурунан ылабыт сөп, суоттанабыт. Онтон иккиһинэн биһиги туспа лиискэ кредиттэрбитин барытын суруйабыт. Хас даҕаны кредит баар буоллаҕына, барытын тус-туспа сөп. Холобура, төһө сууммата хаалбытын, хас бырыһыаннаах ылыллыбытын, бу кредитная карта дуу, кредит дуу, судургуту киһиэхэ иэс, иэс киһиттэн иэс ылбыппыт дуу, ону барытын суруйабыт. Уонна ыйдааҕы кредиттэр ыйдааҕы дохуоттарын барытын эбэн бараммыт, биһиги ыйдааҕы дохуоттан хас бырыһыанын ыларын көрүөхтээхпит сөп. Онтон үсүһүнэн бу маны көрдүбүт уонна кредиттэрбититтэн биһиги эмиэ нууччалыы токсичный кредит диэни булуохтаахпыт. Токсичный кредит диэн ол аата саамай бүтэһик ылыллыбыт уонна үрдүк бырыһыаннаах диэн буолар сөп. Ол аата биһиги аан бастатан туран бу кредиттэн босхолонор туһунан толкуйдуохтаахпыт. Олох туох баарынан-суоҕунан олох эбии дохуот көрдөөммүт, бу уже төрдүс хардыы буолла һэ. Эбии дохуот көрдөөммүт, бу киниттэн босхолонор туһунан саныахтаахпыт уонна бу токсичный кредитпытыттан биһиги босхолоннохпутуна салгыы ол оннук курдук били кини кэнниттэн кэлэр токсичный кредит диэххэ ол олору сабааһыҥҥа барыахтаах. Онтон Бу атын кредиттэри сабааһын диэтибит. Ол кэнниттэн холобура биһиги оттон хас даҕаны кредиппит суох холобура биир буоллаҕына били биһиги киһи үөрэнэн хаалар буоллаҕа дии. Ыйаах ыйахсын били кредитке харчы барарын. Бу харчым босхолонон хаалар түгэнигэр мин хайаатар даҕаны били босхолонно ханна эрэ барыахпын сөп диэн буолуо суохтаах сөп. Биһиги сыал туруорунаммыт холобура чопчу болдьох кэмнээх чопчу маннык сууммалаах сыал туруорунаммыт мунньан саҕалыахтаахпыт сөп. Бу мунньан саҕалыырбытыгар оттон эмиэ судургутук буолбакка бу финансовай тэрилтэ инструменнарын туһанан бырыһыҥҥа ууран холобура мунньуохха сөп. Уонна оттон бу бүтэһик хардыы диэн оттон бу маны барытын гыннахпытына, аха, эбии литература аахтахпытына, бу инвестирование туһунан биһи толкуйдуохтаахпыт сөп. Инвестирование диэн оттон бу мин инникибэр бу төһө маннык миэхэ харчы аҕылыай диэн холобура билигин үксүн дьоннор хамсаабат баайга хамсаабат баайыла хатыыллар эбии дохуот аҕаларын курдук гына дии. Бу маннык холобура оттон судургу буолбатах биллэн турар. Ол эрэн оттон бастакы хардыыттан биһи саҕалаатахпытына. Математик буолуохха наада эбит. Олох барытын Хорох дьоннор мин билэбин маннык гыналлар эбит. Чектарын кытта мунньаллар эбит сэ. Уонна бу ыйга мин төһө хаччыны бараабыппыный, миэхэ төһө хаччы киирбитий диэн бэккэ бириэмэ буланнар хуоттаналлар эбит. Ити саамай сөп. Кумааҕыга олох боростуойдук суоттанан иһиэххэ наада, эбэтэр телефоҥҥа холобура биһи тугу бараабыппытын маҕаһыыҥҥа холобур атлаһан бараммыт тута араас суруйан иһэбит. Олох аайах сөкүүндэ ылар. Сыһыарыылар бааллар анал Ону сурунан истэхпитинэ, ый бүтүүтүгэр көрөрбүтүгэр наһаа үчүгэй буолар. Олох киһи чолкайдык көрөр. Аха, Любовь, оттон бу хассарда кэлэн туһалаах сүбэлэри биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар биэрбиккэр махтанабыт. Санатабыт Аргыс кредитнай потребительскай кооператив рекламаҕа специалиһа Любовь Аммосова бүгүн биһиэхэ хассардааҥы студиябытыгар ыалдьыттаата. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт, биһиниин бииргэ буолун. Өссө түгүл үмүт үтүө харсыарданан киэн элемен Сахабыт сирин олохтоохторо киин куораттан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ. Оннук биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, оттон биһиги кэпсэтэр темабыт күндү доҕоттор Саха сирин төһө элбэх улуустарыгар сылдьыбыккытый, сорох дьон наар ити граница таһыгар баран сынньанар, ол эрэн онтон биһиги Сахабыт сирин эмиэ кэрэ кэрийэхпитин наада, кэрэ кыраһыабай сирдэрэ бааллар. Дорооболоруҥ, биһиги аймаҕынан Путь чудеса Якутии диэн проектаахпыт. Наһаа интэриэһинэйдии. Ыалдьыттан ырыахха баар эбит. Саха сирин аҥарын барытын кэрийдибит, эрдэттэн былааннаатыбыт, быйыл наход былааҥҥа турар диэн этэллэр. Аха, наһаа үчүгэйдии. Дорооболоруҥ диэн этэллэр, атын ыыппыттар. Студенны сылдьан Булун улууһугар сайын от ыйыгар хаар түһэ турдаҕына практикаҕа диэннэр илдьэн палатканнан түһэрбиттэрэ. Биир нэдиэлэ палатка иһигэр олорбуппут. Хаарбы бүппэт да бүппэт, аһыы эрэ тахсарбыт. Онтон аны күн киирбэт күннэрэ турбуттара. Саҥа ньургуһун тыллыыта, туундара. А, мин өссө биир ыраах иргэ сылдьыппын альбомунан кээспит эбиппин. Ленскэйгэ сылдьыбытым. Олох хоҕуруу курдук этэ. Аха Ленскэй куоракка наһаа да үчүгэй этэ. Ол иһин буоллаҕына күндү истээччилэр эһигини ыҥырыахпыт этэ. Аха көрөөччүлэр эһигини Саха сирин киэҥ улуустарынан баран сынньанаргытыгар. Оннук это хоту улууһу эмиэ таарыйан ыллыбыт. Билигин буоллаҕына Тимарин эппитим курдук Орто Халыма улууһугар быйыл үөрэҕирии сыла биллэриллэн билигин олунньу 12 күнүттэн үгүс өрүттээх киэҥ хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу туһунан билигин биир сюжеты көрүөххэйиҥ. Олунньу 13 күнүгэр улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга саха киэн туттар дьоно кинигэ сериятын иһинэн тахсыбыт Николай Спиридонович Бандеров кинигэ презентацията буолан ааста. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга Орто Халыматааҕы кыраайы үөрэтэр музейга Николай Спиридонович үтүө аата иҥэрилиннэ. Кини кыраайы үөрэтэр музейы тэрийбит, норуот сүдү баайын түмпүт киһинэн биллэр. Орто Халыма улууһугар 2020 үөрэҕирии сыл саҕаламмытынан Биһи бэйэбит бэтэрээн кэлиэгэлэрбитин эҕэрдэлиибит уонна кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Здравствуйте. Здравствуйте, Екатерина Петровна. Здравствуйте. Китигинчэ сүүрбэ үөрэҕэр сыл саҕаламмытынан Спасибо сылтаан большое. эҕэрдэһэй. Спасибо. Оо, мантыбын уурунан кэбиһэбин. Дойдубутугар кэлэн, дойдубутугар тиийбит курдук сананныбыт. Уонна ити түөрт мероприятиены бүтүүтүн биир сылга буолбута хайдах эрэ үөһэттэн бэйэтэ ыйыллыбыт, айыллыбыт курдук дии. Дьэ бу курдук Орто Халыма ыччаттара үөрэх управлениетыгар үлэлээбит бэтэрээннэргэ торт бэлэхтиэхтэрэ. Биһиги барҕа махтабын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги өр сылларга үлэлээбит үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит бэтэрээннэрбитигэр бу сыл түмүгүнэн биһиэхэ мероприятиелар эрэ буолбакка сайдыы барыахтаах диэммит сыаналыыбыт. Орто Халыма улууһун киинигэр педагогическай форум, мастер-класстар, араас быыстапкалар буолан аастылар. Бу кэннэ Бастакы Хаҥалас нэһилиэгэр педагогическай десант аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Афанасий Петрович Томскай Уһук Хоту улууска биир бастакынан 2001 сыллаахха агрооскуоланы тэрийбитэ. Кини сырдык кэриэһигэр бастакы комплекснай олимпиада буолан ааста. Өбүгэ саҕаттан утумнаан кэлбит төрүт дьарыкка иитэбит-үөрэтэбит. Ол курдук оҕолорбут балыктааһыҥҥа, бултааһыҥҥа, ынаҕы сылгыны көрүүгэ-истиигэ үөрэнэллэр. Ону таһынан кыргыттарбыт төрүт иискэ үөрэнэллэр. Уолаттарбыт бултаан-алтаан кэлбиттэрин кыргыттар астыы үөрэнэллэр. Бастакы Хаҥалас нэһилиэгин баһылыга Афанасий Томскай үөрүүлээх быһыыга-майгыга Эбээх оскуолатын дириэктэригэр көһө сылдьар үөрэҕирии сылын эмблематын туттарда. Онон улуус педагогтара кэлэр сырыыга Эбээххэ көрсүөхтэрэ, опыт атастаһыахтара. Идэ үөрэхтэригэр үөрэх кэмигэр технология уонна дизайн колледжын устудьуоннара производственнай тэрилтэҕэ тиийэн быһаччы миэстэтигэр тирии, түү оҥоһуктарын тигэргэ үөрэнэллэр. Бу үлэ дойду аҕа баһылыга Владимир Путин дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ туһуламмыт этиитигэр олоҕуран ыытыллар. Салгыы Екатерина Эверстова сюжетыттан билиэххэ. Иистэнии ураты эйгэтигэр кэлэн оҕолор тирииттэн, түүттэн таҥаһы тигэн таһаарыы кистэлэҥнэригэр үөрэнэллэр. Тутан-хабан көрөн-истэн тустаах сүбэлэри ыйан-кэрдэн биэриилэри ылаллар. Биһи үлэбит жилет буолар. Онно саха фэшн бум диэн туохха кыттыахтаахпыт показка колледж. Тигэр буоллаххына хомуйбуккун барытын умнаҕын уонна сразу үчүгэйдик тигэн киирэн барыахтааххын. Аха, оны хараххар уже ойуулаан көрүөхтааххын хайдах буоларын. Бэйэбин. Бу практикалаах үөрэх дойду баһылыга Владимир Путин орто профессиональнай үөрэҕириигэ туһуламмыт этиитигэр быһаччы олоҕурар. Манна ыччат талбыт идэтигэр дьоҕурун уһугуннарарыгар, опыт ыларыгар туһалаах үөрэх. Бу специальноһынан үөрэнэр оҕолор конструированное моделирование технологии швейных изделий и изделий из меха и кожи диэн специальнай бүтэрбит оҕолор трудоустройстволара 100% буолар по специальности. Специальностарынан үлэ булалларыгар олох туһалаах дии саныыбыт маннык үлэ барара. Манна даҕатын эттэххэ, иис-уус дьоҕурдаахтарга өҥө эйгэтэ кэҥээн маннык идэлээхтэр үлэтэ суох хаалбаттарын учууталлар бигэргэтэллэр. Выпускниктар элбэх баа оҕо бэйэтэ чааһынай тэрилтэ арынаннар үлэлииллэр, онно үксүн хотуттан сылдьар оҕолор бааллар, бэйэлэрин дойдуларыгар балааннар бараннар таһаарыылаах баайдык үлэлии сылдьаллар диэхпин сөп. Маннык идэлээх киһи хаһан даҕаны атын да атын да үлэҕэ, атын да идэҕэ үлэлээтэҕинэ, ким биир бэйэтин бу бу идэтинэн хаһан баар хаччалана туруоҕа. Инники кэмҥэ интэриэс үрдээбитинэн быһалаах диэхэ дуу, оҕо бартан наһаа кыһаллан үөрэнэ сатыыр, кыһаллаллар. Манна киирбиппиттэн наһаа астынабын, наһаа сөбүлээбитим бу үөрэхпиттэн именно бастакы күннэриттэн. Бу үөрэххэ киирэххитин элбэҕи биллим буолуо искэ дии? Билэн. Ол иннэ тигэрим наһаа чоччоуотах этэ. Билигин тубуста. Билигин лаппа тубуста холобура ону кытта холоотоххуна. Кырдьык даҕаны тыйыс тымныыбыт баарын тухары бэргэһэтэ саҕынньаҕа этэрбэһэ суох табыллыбат дьоммут. Онон бу идэ биһиги өбүгэбититтэн тардыыланар. Сахалар кэлин наһаа сэргии көрөллөр. Биһиэнэ кырыһыабай баай буолар, атын буолар уонна интэриэһи тардар буолар. Ол иһин мин санаабар биһи дьоммут дьоҕурдаахтар уонна ол дьоҕуру хайыннара ханаан. Биһи үһүс сылын дуальное образованиены оҥоро сылдьабыт колледжтары кытта. Государственнай тэрилтэ курдук оҥорон таһаарарга эрэ буолбатах, биһиги буоллаҕына ыччаттарбытын сайыннарарга. Биһи маны кэҥэтэр баҕалаахпыт цифровой модельер диэн конкурс оҥоруохпутун баҕарабыт индустриальнай партнерунан киирэн баран. Уонна ол онно өссө бу илиинэн эрэ буолбукка компьютерга моделированиенан эмиэ таламмыт биһи ону эмиэ үлэбитигэр туһаныахпытын баҕарабыт. Оҕолор кэккэлэригэр ураты интэриэһинэй көрүүлээх ыччат эмиэ баар буолар. Онуоха идеялаах устудьуоннар бырайыактарын иилэ хабанынан улахан тэрилтэлэр производстволарыгар эмиэ туһаныахтарын сөп. Онон дуальнай үөрэхтээһин икки өттүттэн көдьүүстээҕэ көстөр. Екатерина Эверстова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһи биэриибит салҕанан барар. Отон бу олунньу сүүрбэ ахсыс күнүгэр саха народнай художнига Афанасий Осипов баара эбитэ буоллар, 92 сааһын туолуохтаах этэ. Онуоха дьэ кини хартыыналарын, галереятын туһунан кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Екатерина Иванова Афанасий Осипов аатынан хартыына галереятын экскурсовода. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, сэдэм санаалаах сахабыт ытык мааны дьонно. Мин аатым Екатерина. Мин буоллаҕына галерея Афанасий Николаевич Осипов аатынан галерея үлэлиибин. Аха, галереябыт буола Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Илья Репин аатынан государственнай премия лауреатын уонна бу Саха Республикатын маҥнайгы академиятын духовнай маҥнайгы президена Афанасий Осипов аатынан уонна кини хартыынатын көрдөрөр үчүгэй баай галереяҕа үлэлиибин. Билин галереяҕа төһө хартыына хараллан турарый? Бу галереябытыгар биһиэхэ уопсайынан быһа холоон көрөөччүгэ 133 экспонат бар. Ону таһынан өссө кини хас биирдии киһиэхэ бу Афанасий Осипов айымньыта хартыынатын бартын көрдөрөр, ис санаатын, ис дууһатын, худуоһунньук ис дууһатын бартын кэпсиир. Афанасий Осипов билигин оттон хартыыналар хайаан даҕаны турар буолуохтаахтар. Онно хастан хас чааска диэри билигин биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо кэлэн көрүөхтэрин сөбүй уонна дьон эрэ барыта аадырыһын билбэтэ. Аха, оннук э. Кырдьык бара баар атыстарын билбэттэр, бу ханан баарый дииллэр. Куруук ыйыталлар. Баар да баар диэн истэбит, хартыына бөҕөтө турар эбит. Онно ханан турарый, хайа диэкки уонна хас чаастан хас чааска уонна төлөбүрдээх да хайдаҕай? Аха, бу галереябыт буоллаҕына өрөбүл күннэрэ бу понедельник уонна вторник буолар. Ата бу сирэдээттэн өрөбүлгэ диэри дьэ тохтоло суох уонтан киһи алтаҕа диэри үлэлиибит. Төлөбүрэ улахан киһиэхэ мөһөөк биэһин сокуобай, экскурсията буоланна биир мөһөөк буолар. Оҕолор босхо киирэллэр. Хатын ахан тириһинэбит. Ону холобур манна кэлэн баран экскурсоводтар анаан-минээн кэпсиир буоллахтара ди бу хартыына хас сыллаахха хоруллубутун, тугу хайаабытын. Бу туһунан холобур хаамай дьон кэлэн баран тугун тириһиргиир эбитий? Саамай-саамай дьэ. Ото бу хаамай биһиги тыктыыр үтүөкэннээх худуоһунньукпут айар үлэтин, айымньытын бу хаттан саҕалаабыта, кини саҕалаабыта бу хотугу норуоттартан саҕалаабыта. 1905 сылтаахтан да саҕалаан, бэйэтин көрдөрөн, худуоһунньук аатын улахан сүдү аатын сүгэн барбыта. Ол биһиги галереябытыгар наһаа үчүгэй били хотугу норуоттарга сыһыаннаах хартыыналар бааллар. Ол онтон сыйа баай саҕалаан, бу икки тыһыынча сылларга диэри тиийэ бар хартыната. Онно көрөбүт. Бартын уопсай обширно маннык кэҥэтэн көрөбүт. Били киэҥ хабааннаах үлэ Киэҥ хабааннаах. Аны таһынан оттон икки бырайыак үлэлэтэҕит Икки бырайыак баар, аха. Бу бырайыакпыт бастакытынан розыгрыш буолар сөп. Бу Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнүгэр анаан, олунньу сүрбаҕас күнүгэр түмүктүүбүт. Розыгрышпыт диэн наһаа үчүгэй. Кирбит киһи туох тылаһар билет. Ол билетинэн нүөмэрдэринэн наһаа үчүгэй розыгрыш үүйэбит. Ол розыгрышка буоллаҕына спонсорынан Мария Рахлеева, бу биһиги үтүгэннээх эмиэ худуоһунньукпут, профессор. Спонсордан буолла, онон тэҥэ бу саха искусствотын эдэр кэрэһитэ Кыдан Игнатьева атын үлэтэрэ бааллар. Уонна бу Керги салонтан эмиэ ювелирный туохтар бааллар. Онтон иккис проекткыт? Иккис проект былаана, бу проект бэйэм айбытым. Аны былаана. киһи кэлэр буоллаабыт хартыына бу хартыына хартыына диэн. Ол гынан баран хас биирдии хартыына дьону кытта кэпсэтэрэ. Бэйэтэ дириҥ ис хоһоонноох буолар. Ол проекттен маннык диэн ааттаах Афанасий Николаевич Осипов хартыынатынан бэйэҥ айан диэн айан таһараҕын диэн. Лата хоһоон айан таһараҕын диэн. Тут онно. Онно. Он эмиэ бэлэхтээх. Бэлэхтээх, призтаах грамоталардаах. Катя хатара наһаа үчүгэй. Эн кэпсии олороргун киһи киһи истэ олоруох курдук уонна хата чахчы даҕаны бараммын мин бу хартыына туһунан элбэҕи билиэх курдукпун хата киһи бэйэтэ эйигин хартыына уруһуйдуох курдук. Наһаа үчүгэй кэпсиигин. Уоннаттан эбии тугу эппэккэ хааллым диэн бэйэҥ хананан олороҕун. Эбии дьэ бу биһиги ытыктыыр худуоһунньукпутун кинини мэктиэтигэр анаан бу галереябытыгар кэлиҥ, сылдьыҥ, ылдьыт күндү ыдьып буолуҥ диэн күүтэбит. Бу тыаста да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт, эйиэхэ айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Мантан салгыы өссө олус интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтар. Онон ханна да тэйимэҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ уонна били WhatsApp-ка иһитиннэриилэргитин эмиэ кэтэһэ күүтэ хаалабыт. Маны таһынан Тюрдан 2 38 97 нөмергэ эрийэҥҥит, санааҕытын эмиэ үллэстиэххитин сөп. Биир, икки, үс, сэнда тыһынча, 941, 45, тыыннаахтар умнубат сыллара, ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, Тыыннаахтар умнубат сыыллара. Бу ырыаныттан бука бары Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ билэр буолуохтааххыт. Оттон бу ырыаны кимнээх хоруйбуттарын, ким бу мелодиятын айбыты, ким бастаан толорбутун эһиги билэҕит? Билбэккэ Ону биһиги сотору кэминэн эһиэхэ биһиги хайаан да билиһиннэриэхпит. Манна дьэ анаан-минээн ыалдьыттар кэлэн олороллор сотору кэминэн. Биһиэхэ бааллар. Алексей привет диэбиттэр. Урут Өлөөкө күөлгэ конный завод баара. Бу биле орто халымааны этэллэр ди. Дьэ кытаанах айан этэ эбиэс таһар этебит Амматтан билигин ол бар дуу хуохтуу диэн интириэһиргииллэр. Чахчы билигин Өлөөкө күөлгэ бу сылгы хобуота үлэлээбитэ быйыл 30 сылын туглаары дьэ үлэлии хамныы хаһыдьар. Онно сылдьыбытыҥ да? Сылдьар. Бу хобуокка билигин сүүсчэкэ сылгылаах төбө сылгылаахтар. Маны таһынан эмиэ бу хобуот ферма тутар эбит. Эмиэ ынах сүөһү бөҕөнү иитэн олороллор. Бу туһунан эмиэ оттон биһи биэриибитин кэтээриҥ, сотору кэминэн мин биир-биир таһартыам. Дорооболоруҥ бу галерея үлэһитигэр улахан ситиһиилэри баҕарабыт дииллэр. Кини эрэ кэпсээнин истэммит хаһан да сылдьыбатах галереябытыгар хайаан да бара сылдьыахпыт диэн манна тириэрдэллэр. Наһаа үчүгэй Орто Халыма Өлөөкө күөл туһунан передачаттан хаһан таһаараҕытый диэбиттэр. Араскат Өлөөкө күөллэр суруйаллар быһылаах. Аты бириэмэ көһүннэҕинэ аадьу тахсыахпыт бүүһ асын буолбатах. Мин була билиҥҥи кэмҥэ хадара хаамай тугу күүтэ сылдьарбын этэбин билигин хамсаны киһи хаас буоллаҕына элбэхтик таһдьа хатыы хаамар хайдара хайыһардыахпын иин баҕарабын били паркаҕа ин баран хайыһардааччыбыт дьи сааскы халгын оттон чахчы даҕаны биллибиккэ дылы буолла таһырдьа хатыы хаамар дьон биллэ элбээбит онтон бу Дьокуускайдааҕы сынньалаҥ пааркатыгар уһун кыһынтан хамсыыр харамай уһуктан сэргэхсийэ түспүт. Ити курдук билигин унньуктаах уһун кыһынтан көтөр-сүүрэр уһуктан билигин дьоттон сааспыт кэлиитин хибиккитэ биллэн эрэллэр. Ити курдук көтөрдөр-сүүрэрдэр билигин тииҥчээннэр эмиэ оонньуу көрүлүөх сылдьаллар дии. Аха наһаа үчүгэй. Киһи эрэ хадара астынар ону били хаас иһэрэ туох эрэ саҥа олох кэлэн иһэр курдук күммүт күүскэ тыгыа тоҥ хаары тобулан ньургуһуммут тахсы. Күн лан эмиэ көрөн барахпа. Себотта халгы баран иһэрэй буолахпытына Чурапчытааҕы государственный институт психология уонна педагогика кафедратын декадата сылын ахсын үтүө үгүскэ кубулуйан ыытыллар. Декада саҕаланыытыгар кафедра 20 сыллаах үлэтин уопутугар, технологиятыгар олоҕуран уһуйаан уһуйаан иитиллээччилэригэр анаан фундаментальнай курс ыытылынна. Манна кафедра доцена, социально-педагогическай факультет декана Татьяна Макарова авторскай курсун ыытта. Чурапчытааҕы государственнай институт психология уонна педагогика кафедратын декадата сылын ахсын үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар. Декада саҕаланыытыгар кафедра сүүрбэ сыллаах үлэтин уопутугар, технологиятыгар олоҕуран, уһуйаан иитээччилэригэр аналлаах фундаментальнай курс ыытылынна. Манна кафедра доцена, социальнай-педагогическай факультет декана Татьяна Макарова авторскай курсун ыытта. Фундаментальный курс идеята диэн бу 17 сыл буолла Сыланнааҕы Сулусчаан уһуйааҥҥа аһаҕас эйгэ оҕо иитэр уонна үөрэтэр технологиятын киллэрбиппит. Бу технология республика үрдүнэн тарханан билигин элбэх десакка киирэн үлэлии турар. Ол иһин биһиги республика иитээччилэрин мунньаммыт аҕыс уһуйаан бэйэтин үлэтин арыйан оҕону хайдах гынан бу хаҥа ирдэбилинэн бэйэт оҕо бэйэтэ талан хайдар эйгэтин тэрийиини көрдөрөбүт. Тэрээһиҥҥэ Чурапчы улууһун ураты суоллаах-иистээх уһуйааннара бэйэлэрин үлэлэрин кэпсээн, көрдөрөн, курс кыттыылаахтарыгар баай уопуттарын сырдаттылар. Ону хайдах бэйэтэ оонньуурга интэриэһин тардарыгар онно ол проблемаҕа ылсан үлэлии сылдьабыт. Онон араас өрүттэрин барытын боруобалааммыт. Билигин детский парк моего детства диэн оонньуу дьайымалга туһуламмыт проекпытынан кытта сылдьабыт. Курска республика араас улуустарыттан кэлбит иитээччилэр, ону тэҥэ манна кэтэхтэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар сылдьан, билиҥҥи кэм оҕотун хайдах болҕомтотун тардан, төрөөбүт тылынан сөптөөхтүк саҥарар буолуутун, онтон да атын аныгы кэмҥэ баар кыһалҕалары кытта үлэлэһиигэ элбэҕи биллилэр. Бу институт олус ыытар мероприятиета киэҥ хабааннаах. Манна диэн эттэххэ, пединститут кэнниттэн иккис миэстэ сылдьар мин билэрбинэн. Инньэ гынан мин Чевкиска ыытыллар курстары көтүппэххэ сылдьа сатыыбын. Мы защищаем статьи и проекты различные, занимаем разные места, и наши статьи публикуются на разных сайтах, в книгах, публикациях. Бу курдук иитээччилэр институт ыытар курстарыгар мэлдьи көхтөөхтүк сылдьан, үлэлэригэр-хамнастарыгар баай уопуту, элбэх саҥаны эбинэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Сэбити курдуотта биэрибитин салгыы ыытан иһэбит. Үтүө сарсыарданнан мин Алдаҥҥа, Мэйэ Хаҥаласка, Аммаҕа, Чурапчыга, Тааттаҕа, Томпоҕо, Өймөкөөҥҥө, Үөһээ Халымаҕа, Орто Халымаҕа, Абыйга, Горнайга, Бүлүүгэ, Намҥа ыбы элбэх иргэ сылдьыбыт эбит. Саха сирин олох бүттүүнүн кэрийбит. Алексей өссө ханнык улууска сылдьыбыккыный диэн ыйыппыттар. Ааттаталаа эрэ диэбиттэр. Ханна сылдьыбыппына? Абыйга, Муомаҕа, Ити илин эҥэр улуустарынан Өймөкөөҥҥө сылдьыбатаҕым. Соҕуруу улуустарга Нерюнгри, Алдан сылдьыбытым. Оны ити Бүлүүттэн үөһээ тахса иликпин. Ото иһин оттон сылдьар инибит диэн оттон эрэл кыыма баар. Сөп оттон халгы биэриибитигэр киирэбит баарын биһиги оттон биэриибит саҥатыгар ыллаабыппыт бу тыыннаахтар умнубат сыллара 1941 45 онтон бу ырыа номнуо оттон бу Кыайыы 25 сылыгар анаммытабыт да дии, онтон быйыл дьэ биэһэн сылын бэлиэтир. Онон сиэттэрэн биһиги ыалдьыттарын ырдыбыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саргылана Николаевна Байлохова, бу саха биллиилээх мелодиһа Николай Иванович Байлохов төрөппүт кыыһа буолар. Онно маны таһынан дьэ бу тыыннаахтар умнубат сыллара ырыаны аан бастакыннан толорбут, биһиэхэ ыалдьыппыт Анна Петровна Иванова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бастаан оттон аҕабытын иһин биир билиһиннэрэн ааһыахха дьоҥҥо сэргэҕэ биллэрэр курдук Николай Иванович хантан төрүттээҕий уонна бу ырыаны дьэ хайдах быһыылаахтык айбыта эһиэхэ кэпсиирэ буолуо. Үөһээ Бүлүү Дүллүккү нэһилиэгиттэн төрүттээх. 1929 сыллаахха кулун тутар онус күнүгэр төрөөбүтэ. Оттон ырыа айарын биһиэхэ наһаа оннук бу ырыа айабын, бу маны хайыыбын диэн улаханнык кэпсээбэт этэ. Хайда эрэ барыта буолуохтаан курдук уурбут курдук куруук кини биһиэхэ биһиэхэ кыһалларын куруук көрдөрө сылдьааччы. Кини үлэлиирин, кини ырыа айарын биһи улаханнык билбэппит да этэ. Холобура бу Ол хаҕана онно оҕолор буолаҥҥыт улахаҥҥа уурбат да Улахаҥҥа уурбат да этибит. Биһи күннээҕиннэн оттон үөрэх барыта оннук режимынан барыта бара турар этэ. Оттон бу тыыннаахтар умнубат сылларын 1970 сыллаахха Кыайыы үрбэ биэс сылыгар туһаайан диэххэ дуу, онно анаан суруллубут ырыа. Бу ырыа буоллаҕына маннык историялаах. Аан бастаан ол ыам ыйын 9 күнүнээҕи нүөмэригэр коммунизм сардаҥа ол хаҕана коммунизм сардаҥа этэ Үөһээ Бүлүү хаһыатын аата. Ол онно тыла уонна мелодията матыыба куруллубута. Онтон онно оччотооҕуга редактор, хаһыат редактора Виссарион Никитин этэринэн, кини ахтыбытынан, ити иннинэ мин аҕам Якутскайдааҕы араадьыйаҕа ыыппыт эбит. Онон буоллаҕына, ол сыл ыам ыйын онус күнүгэр араадьыйаҕа бу бэйэтэ ыллаан ыллап иһитиннэрбиттэр. Отаана Петровна ол хонуну мин хаҥа истэбин онно Оннук эбит. Оннук эбит, аха. Уонна хэттуон биир сыллаахха бу телевизионный фестивальга аан бастаан хорунан бу Үөһээ Бүлүү хора толорбут. Оччо архыыпка биһиэхэ баар буолуохтаах. Оннук баар буолуохтаах. Онон буоллаанаттан уонна бу автордарын билбэттэр. Дьоннор тыыннаахтар умнубат сыллара диэн оттон этэллэр этэллэр ол гынан баран хороҕор ведущайдар да авторын эппэттэр. Онон мин автордарын өссө биирдэ этиэхпин баҕарабын. Аха. РСФСР норуотун үөрэҕиритин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын суруйааччыларын Союһун чилиэнэ Петр Поликарпович Адрусов буолар тылын суруйбут. Оттон матыыбын мин аҕам СССР культуратын туйгуна, самодеятельный композитор, общественник, педагог Николай Иванович Бойлохов буолар. Оны аан бастаан толорбут Анна Петровна. Буолар биһи олох Анна Петровнабытын хаатыктыыбыт, отой сүгүрүйэбит. Хаастынабыт. Анна Петровна Оттон бу ырыаны кини норуокка көтүппүт кини буоллаҕа дии. Аха, оччото ыгар историятыттан кынаххача бастаан хайдах толордуҥ, хайдах ыллыҥ? Ото ити бастаан толорбут диэҥҥэ арый кыратык туох оҥоруохпун сөп отступление курдук. Дьэрэ. Туохха ол Николай Иванович саттон сыллааха ыллаабыт. Мин ону ол тугун билбэт этим яхата. Эйгит Саргана Николаевнаттан иһиттим. Онтон туран туох сеттуон биир сыллаах эти үөһэ били хора кэлэн ыллаабыта. Онно булана туох телестудия тугу этэ быһыыта. Оҥорбут фестиваля. Онно хорылла отут киһилээх хор кэлэн ыллаабыта. Бэсийигэр. Бэһийигэр. Онтон туран буллаҕына, туох онно же буллаҕына мин ырааҕынан аймаҕым Анаабырга райком икки секретарь олорор Ырыа Баһылай диэн киһи ыллаабыта. Биһиги хорунан кэлбиппит, кини Анаабыртан бэйэтэ хоҕотоҕон ыллыы кэлбитэ. Онон хин мин иннибине ылламмыт туохха. Ото ол эрэн эн өрүү толоро Ото толта. Бион сылын тухары күн бүгүҥҥэ Онтон хэтте уону сыллааха били тыа сирин уусурун самодеятельноһын көрүү бүтүн Россията көрүү буолбута. Онно Саха сириттэн сүүстэн тахса делегациялаах киһи Иркутскай куоракка бара сылдьыбыттар. Онно бара сылдьаммын ол мин тыыннаахтар умнубат сыллара диэн ырыаны ыллаамын лауреат буолбутум. Дьэ онтон ырыа огдык ити таҕыста диэххэ Оттон быһыылаах. күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүн баҕарабын бу Николай Иванович бу хаартыската бу баар бэт һырдык, кыраһыабай көрүҥнээх киһи дии. Бу маннык кинигэтэ баар тыыннаахтар умнубат сыллара диэн онно маннык кини туһунан бу ахтыылара уонна бу тугунан эмиэ таһаарбыттар эбитчи. Кини уопсайынан сүрдээх общественник этэ уонна саха музыката сайдарыгар бэйэтин оттон сэмэй кылаатын отой киллэрбит диэн ааҕабыт. Сөп, ото манан биһиги кэпсэтиибитин түмүктүүбүт, кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Саҥа саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу сэрэдэ харсырдана эһигинниги тыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин бииргэ буолабыт. Оннук отон илдьиттэрбит эмиэ кэлэллэр. Мин хоту улуустарга элбэх сиргэ сылдьыбытым үлэбинэн онон күннээх Муоманы, Анаабыр Дьүкээбилин, таба ыстаадатын, Чокурдаах киэҥ нэлэмэн туундаратын, Булун уонча күннээх буурҕатын умнубаппын, оттон Бүлүү өрүс улуустарыгар эмиэ сылдьыбытым диэн этэллэр. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Бу сарсыарда алло истэбит. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда, дорообо. Дорообо, Горнайтан Евдокия Егоровна Тарасова таҕыстым. Дорообо. Дьэ, ити ханна ыраах сылдьыбыккыный диигит да мин бу аҕыс уонча сылы быһа Сахам сирин улахан аҥарын көрөрүн көрбүтүм, барытыгар сылдьыбытым. Ньүрүҥгүрүгэр этийэ иликпин уонна Өймөкөөҥҥө. Туох баар текстилиин, Өлөөннүүн, хоту дойдуну уонна бу чугас эргин Ньурбаннаан, Сунтаарынан барытыгар сылдьыбытым дьэ. Ону буоллаҕына аҕыс ааспар дылы биир даҕаны омук сирин Кытайтан ордугун көрбөтөх эбиппин. Аха. Отон онно туох сыаллаах хоруктаах сылдьыбыккыный? Туох үлэҕинэн сылдьыбытыҥ да? Мин оттон бэйэм туох дьэ хип бассаап диэн тэнийэн хити бассаапка ити дьүөгэлэрдиин дьүөгэлэрбин кытта уонна үлэбинэн сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй диэн. Ото иҥин үлэлээбит буола. Аны туран буолла ити хивлиҥҥи передачаҕа Анна Петровналыын Иркутскайга 73 сыллаахха мин конференциялыы кини ыллыы сылдьан Олус көрбүтүм, астынным ахан бүгүн көрөн махтал эһиэхэ инник кинини көрдөрбүккүтүгэр. Евдокия Егоровна эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Аха, манан сиэттэрэн оттон биһиги Сахабыт сирин бука бары улуустарыгар эһиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Аны эмиэ туохтарбыт чаһыыннан эмиэ уратылаах буолаллар. Холобур, билигин Орто Халымаҕа хас буолбутуй? Билигин хас буолла биһиэхэ? Тоҕус Билигин буолан буола эрэр. тоҕус Кинилэргэ буолан эрэр. буоллааны 11 буолан эрэр. Оччо биһи хойутаан Икки көстөрбүт час, да кинилэргэ. икки час эрдэ барар кинилэргэ. Аха. Хойутаан көстөр эбит. Ота халлаан туруга хайдах атыбыты? Халлаан туруга үчүгэй. Ото хайдар уларыйа сылдьар кинилэр кинилэри маны күн чаҕылыччы сааскылыы тыган турар, ол гынан баран хайдар манык тыаллаах, дьыбардаах баай Буолан ылар да. Аха. Ото халлааммыт туруга биһиэхэ билигин хайдаҕай, хайдах эбитий, оны эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 26-30 градус тымныы этэ, күнүһүн 20-23 градус буолуоҕа. Илин эҥэр 28-36, күнүһүн 20-25, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 19, күнүһүн 17-19 градус тымныйыа. Бүлүү сүнньүнэн 24-27, күнүһүн 16-20, Өлүөнэ алын тардыытынан 31, күнүһүн 25 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 20-23, күнүһүн 13-15, Халымын Дигир улуустарыгар 23-32, күнүһүн 21-30, Дьааҥыга 23-28, күнүһүн 21-24, Хотугулуу-арҕаа улуустарга буһар сыарда 19-28 градус тымныы этэ, күнүһүн 17-27 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 24, 26 градус тымныы буолара күүтүллэр. Быйыл чахчы оттон Кыайыы 75 сылынан анаан араас оттон үөрэх кыһалара буоллун, тэрилтэлэр буоллун, олоххо араас бырайыактары Дойду киллэрэллэр. үрдүнэн араас үлэ ыытыллар буоллаҕа Оннук дии. буоллаа дьэ араас элбэх үлэлэр ыытыллаллар. Оттон биһиги Хаҥа күн редакцията мантан эмиэ хаалсыбатыбыт. Бастакы ырыыбытыгар диэн буолар. Бу хайыһар диэн ааттаах ырыаны биһиги Сахабыт сирэ бүттүүнэ толорон биһиэхэ манна ыытар олус элбэх үлэлэр киирэллэр. Олортон биирдэстэрин билигин ылан көрүөххэ. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэрии аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада дии. Кэлэ дьон да. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибит салҕанан барар дьиэ көрөн аһарбыт курдук хайыһар ырыаҕа наһаа элбэх республика бары муннуктарыттан, бөһүөлэктэриттэн, араас тэрилтэлэртэн барытыттан ыыттылар. Оттон бу нэдиэлэнэн биһиги бу ырыалары хомуйан бүттүбүт. Онтон өскөтүн бу кэмнэргэ ыыппыт ырыаларгыт хайдах эмэ биричиинэнэн тахсыбатах буоллахтарына бука диэн санааҕытын түһэримэҥ. Тоҕо диэтэргин биһиги бу ырыалары таһаарарбытыгар хаачыстыбаҕа хаачыстыбаны көрдүбүт уонна бу тыаһын-ууһун эмиэ иһиттибит. Онон хайдах эрэ сыыллан хаалбыт буоллаххытына бука диэн санааҕытын түһэримэн, өссө инники саҥаттан саҥа проектар эһигини күүтэллэр. Аха. Сэ биһиэхэ манна буллаан илдьиттэр бааллар. Үтүө сарсыарданан мин Саха сирин саамай ыраах сытар улууһун тыатыгар Таатта улууһугар баар Хара Алдан нэһилиэгэр сылдьыбытым. Онно наһаа үчүгэй этэ. Дьааҥы сис хайалара көстөн турара, Алдан өрүһэ, мин манна эмиэ сылдьыбыт эбиппинэ. Аха, баай тыатыгар булда өрүһүгэр көмүс хатырыктааҕын наһаа үчүгэй дойду. Онно баар пионер хайатыгар сылдьаарыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Ото биһи проекпыт туохха балаҕан били хаҥа дьыл кэмнэригэр быһылаах. Абааһы балаҕана диэн били хунтаатар көрдөрбүттэр. Ону мин абааһылаах проект быһылаах дии санаабытым. Онтукайым эмиэ туспа хирэ абааһы били хас биирдии нэһилиэккэ улууска инник туспа кыргыыбай бээлэри миэстэлэрдээх буолаллар дии. Салгыы баран иһэбит. Бу курдук эһиги илдьиттэргитин ыытыҥ, оттон билигин биһиги ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиэхэ сэргэх сэрэдэ буоларын курдук саҥа кинигэни биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар сулууспатын салайааччыта Варвара Ермолаева үтүө сарсыарданан. Варвара үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Гея, Алексей, Сахабыт сирин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Оттон бүгүн чуолаан бичик кыһата эр дьоҥҥо анаан таһаарар кинигэлэрин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Онон ийэлэр, аҕалар болҕомтолоругар этиэмит болҕомтолоругар ол курдук оттон хас биирдии хас биирдии төрөппүт уол оҕото дьиҥэр киһи күүстээх санаалаах буолуон баҕара баҕарар дии. Ол туһугар оттон иитэбит, үөрэтэбит, такайабыт. Онон саха эр киһитэ биллэн турар булчут, балыксыт диэн өйдөбүл баар дии. Булааччы. Ол курдук оттон бу эһиэхэ булчут кинигэтэ диэн кыракый удамыр сыаналаах тэттик кинигэбитин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Бу кинигэҕэ бул сиэриттэн-туомуттан, кистэлэҥнэриттэн, көтөртөн, кыылтан, үөлтэн, айылҕаттан саҕалаан аска, үөлгэ, таҥаска-сапка диэри булуоххут. Оннотон бу сиэпкэ сөп түбэһэр форматтаах. Ойуурга, үүтээҥҥэ, ханна баҕар илдьэ сылдьыахха сөп айаҥҥа даҕаны. Тылдьыт кэриэтэ буолар. Маннан олус интэриэһинэй булка алка сыһыннаах интэриэһинэй Наһаа улахан айын хуоҕабытты киһи сири туому даҕаны бартын быраабылалары бартын булуоххут онон хайаан да уолаттаргытыгар 12-тэн үһээ саастаахтарга ананар бэлэх быһыытынан төрөөбүт күнүгэр аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр даҕаны бэлэх уунун диэн сүбэлиибит. Салгыы буоллаҕына биллэр силиэдэбэтэл суруйааччы нууччалыы тылынан суруйар саха Россияҕа киэҥник биллибит Виталий Егоров айымньытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Тылбааһа таххыбыта. Тылбааһа адыччы аймаҕана диэн тахсыбыта. Ол эбэтэр оттон үйэ кирбиитин тоҕон сыллардааҕы ыар кэмнэри көрдөрөр уонна оттон маннаттан эр дьиҥ эр киһи хайдах ыарахаттары туоруурун эмиэ булан ылыаххыт диэн эрэллээхпит. Виталий Егоров кинигэлэрин барытын аахпытым эмин. Нууччалыы таһааран баран кэнники хахалыы тылбаастаан иһэллэр быһылаахты. Ото бу тылбаастаммыт кинигэтэ эмиэ аха Ити буоллаҕына көрөөччүлэргэ тэрэй буолахаты следователь урукку кэмҥэ туох баар маннык айдааннаах ити туохтары арыйталаабыт киһи следовательди. Дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэлэр ойуулар. Барытынан тылбаастаан Онон детективи сэҥээрэр доҕотторгута хайаан да интириэһинэй бэлэх быһыытынан ылын диэн сүбэлиибит. Салгыы буллаҕыныттан будуруйбут да көнөр диэн сериябытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Бу серия 2013 сылтан олохтоммута. Ол курдук оттон олохпут үтүө-мөкү да өттүтэ барыта кэккэлэһэ сылдьаллар. Ол эбэтэр оттон бу Иван Тарабукин, Владимир Тарабукин Дьокуускай харах уутун итэҕэйбэт диэн сериятыттан кинигэ айымньытыттан саҕаламмыта. Уонна оттон холобура бу арыгыһыт кэргэннээх сор, хаайыы уонна көҥүл диэн ол эбэтэр оттон эдэр чаппытын, оҕолорбутун араҥаччылыыр кинигэлэр иитэр үөрэтэр иитэр үөрэтэр такайар көнө суолга көнө суолга үктэннэрэр кинигэ кинигэлэр серия буолар сөп онуттан биһиги бичик кыһатыгар буола турар аахсыйалары билиһиннэриэм этэ салгыы ол курдук истиҥ бэлэх диэн аахсыйа буола турар Хэттэмээхтэн үһээ атыласпыт дьоҥҥо синоним кылгас тылдьытын бэлэх уунабыт. Онтон 2020 солкуобайтан үһээ албыт дьоҥҥо бу наһаа үчүгэй мас харысхалы бэлэх уунабыт. Долбуурга уруохха сөп атахтаах, ону тэҥистиинэҕэ эмиэ илиэххэ сөп. Оннотон бу кырачаан оонньуур курдук кинигэбитин эмиэ өссө төгүл билиһиннэриэхпит этэ. Полиция, ол эбэтэр оттон уолга дьиэ кэргэн сиэрин-туомун эмиэ билиһиннэрэр. Дьэрэкээн ойуулаах, кыракый судургу тылынан хоһоон курдук эмиэ аҕыйах этиилэринэн эһиги дьиэ сиэрин-туомун күннээҕи быраабылалары тугу дьарыктаныахха сөбүн, оҕону үтүөҕэ иитэргэ эмиэ оҕоҕутун кытта алтыһыаххытын сөп. Онон оттон детсад, уһуйаан оҕолоругар бэлэх быһыытынан эмиэ сүбэлиибит. Ото Варвара билигин буоллаҕына этэллэр де дьон эргэ бары маннык кистэл буолбатах бил инстаграмы тугу барытын көрө сылдьан кинигэ дьон билигин төһө атыылаһарын бэйэҥ чахчы бу бичиктэргэ үлэлиир киһи билэриҥ буолуо дьон билигин кинигэни төһө ааҕарый төһө кэлэннэр атыылаһалларый наар ити кинигэ сотору-сотору таһаараҕыт дьону барыыта игин хайдаҕай Оттон ити өттүтүнэн биллэн турар ыарахаттар бааллар диэхпин баҕарабын. Сахалыы дьон аахпат буолбутаттан кистэлэҥ буолбатах. Онон кытаатын сахабыт тылын таптыаххайын, ааҕар киһи хаһан баҕар билиитэ киэҥ, онон тыла байар, сайдар буоллаҕа диэн. Онтон оҕолорбут сахалыы төрүт тылларынан саҥарар, толкуйдуур буолалларын туһугар сахалыы кинигэни атыылаһыҥ, бэйэҕит холобур буолун диэн ыҥырыам этэ. Онуттан бу биһиги Кыайыы 75 сылыгар өссө биир аахсыйабытын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Өйдүүбүт, киэн туттабыт, сүгүрүйэбит диэн икки томнаах кинигэ тахсаары турар элбэх дьон көрдөһүүтүнэн. Ол туһунан сиһилии эмиэ биһиги эрэдээксийэлэрбититтэн билсиэххитин сөп. Чуолаан эһэлэргит, эбээлэргит, оҕо сэрии саҕанааҕы оҕолор баар буоллахтарына Бу туһунан эмиэ Сөп, Варвара, бүгүн биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккар, саҥа кинигэлэри билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин биһиги от биэриибит түмүктэнэр биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Хасын хассар да эмиэ бииргэ буолуохпут. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.